Ma tā upe se fulutolu. O le vaipuna mo angasala. O le aso ia i le vaipuna ua suena mo le ainga o tāvita mai ono nofo Yerusalema. Mo le angasala antoa ma mea leanga. Ua fetalai mai e o vo au. O le aso o te tinei ai ngoa o tupua i le lalolangi. E le to e manatua i latou. Ato foi ma perofeta ma le nganga leanga. O te whaatea e se ina ia i le lalolangi. A fai foi e toe vavalo se tasi. O na fai atu ai le ia ante ia. O lona ta maama lona tina na whana wa mai ai o ia. E te le ola. A wawe e tala pepelo i le suafo Yehova. O na tutu ia i le ia ante ia e lona ta maama lona tina na whana wa mai ai o ia. Pe ava valo mai ai o ia. O lea aso foi. E taitasi le perofeta ma mai o ia i lana mea na vaia. Pe a whaiala na valo anga. La tau te le o ofu foi i se ofu tau fulufulu e pepelo ai. E whai mai foi o ia. O te le se perofeta au. O au le tangata e ngalua i whanua. A wana wha apolonga ina au talu ina o tau le elea. O na whai mai leo se tasi i ate ia. O a ea ia manua i o lima. O na whai atu le o ia. O mea ia na manua ia u i le fale o a uo. Ala mai ia, le pelue, i lo ule o leo mamoe, ma le tangata, ma te whaatasi mau. Mo fetalai mai ai o vau au. I nata ia o le leo mamoe. O na whaata ape ape ina i leo le au mamoe. O na whaafo ia tu lea o lo ulima i iti. Mo fetalai mai Jehova. E o ina vavae e se ina i le nuu malava o na vaenga e lua. E whano lava ia. Ai whaatoto ina ai lo na tolu o vaenga. O te avane lo na tolu o vaenga i le afi. O te whaate e se aile ele i ate i lato. E pe ona whaate e se ina ile ele o le ario. O te tofotofo ina i lato. E pe ona tofotofo ina o le auro. E vala au i lato i lo wingoa. O au foi. O te tali atu ai ante i lato. O te whaiane. O lo unu lava i lato. Ai whai mai i lato. O Jehova o lo uatua lava o ia.